No se ve la lluvia, ¿no? Ahí está, que pasen los carros. Que pasen los carros. Esta es una lluvia que acaba de caer acá. Está cayendo. Está cayendo. ¿Está en la casa? Mi mamá de repente oye, alguien querrá conectarse. No vi esa parte. El compadre cruzado por en medio. Y da igual ya. Sí está mojado. Al chato que quiero verlo. Que llueva así para cuando llegue. Manejar así es muy jodido, se te va el carro. Eso, allá para ir a Móstoles sí hemos dejado así, pero bueno, en la carretera no había eso, sino que era el agua. Eso no pasa el lado. Ha parado un poco. La mierda, mira cómo está allá de frente. Una nota. ¿Y para qué para? Si nadie va a cruzar. Ya no te decía, esa no es, están más jodidas. Déjalo ya. Ha caído peor acá. ¿Ah? Yo estaba robando más bien porque no estaba diciendo la trucha. Esa no es tan bonita. No, quiero ver al compadre que está ahí, ¿no? Y me olvidé de preguntarle a mi papá si es que había visto los videos. La furgoneta la he dejado allá está la furgoneta. Allá abajo le he dejado. La guía. Ya la mierda. ¿Estás tomando vuelo? Está todo hecho mierda y bueno. ¿Y el otro? No es la mierda. Ya paró de llover ya se despejaron ya se despejó ya. Y después va a quedar otra.
Eso va a quedar otro para eso. Época. ¿Ah? No, época, porque a mí me jode porque en los videos no aparezco ahí. Ya. Pero si estás... Ya paró de llover, pues. Hace rato tenía que haber. Bueno, ha caído una pequeña lluvia. El chubito. A ver, hay un ciego que no se da cuenta que está lloviendo, no mira. Voy para esa. ¿Ah? Voy para atrás.